وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا رب صل عليه يا رب صل عليه يا رب صل عليه صلوات الله عليه لا صل وسلم دائما على حبيبك خير الخلق صلوات الله عليه ربي ولا سلام يجود علينا بحسن الختام اللهم صل Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah majlis kita malam ini kedatangan guru mulia Habib Jalami bin Mahdi Asy-Syafiri. Mudah-mudahan dengan kedatangan beliau, hadirat beliau di majlis kita ini menjadikan menambahkan keberkahan kepada kita, pada ilmu yang bermanfaat bagi kita menyambung kepada abah beliau, kepada kakek beliau Alhamdulillah bin Umar Syafiri ala wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Alhamdulillah alladzi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Alhamdulillah ala hadhihi an-ni'mah al-'azimah al-fakhimah allati habakum biha ya ahla Indonesia wa jama'na bikum fi hadhihi al-majalis al-tayyibah min mundu waqi'at al-zamina Jakarta wa tawalat hunaka ila Surabaya Malang wa Gumedura wa الآن نحن اليوم وصلنا إلى عندكم هنا في هذه البلاد الطيبة عند المسين بدعوة من إخواننا وأصحابنا وأحبابنا وطلابنا في هذه المنطقة الطيبة البركة المباركة. فجزاكم الله خير الجزاء على الحضور والاهتمام بحضوركم، ونرجو الإصرار لكل ما نقوله لنستفيد نحن وأنتم إن شاء الله تعالى. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa muqtadana wa mustafana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Beliau Al-Habib Abdul Qadir Jailani Asy-Syafiri memulai ceramah beliau mengucapkan pujian dan hamdalah kepada Allah. Salawat dan salam atas junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Segala puji syukur kehadirat Allah yang telah memberikan kepada kita hidayah, yang kalau bukan kerana hidayah Allah, niscaya kita tidak akan bisa duduk bersama untuk belajar bersama pada malam hari ini. Segala puji syukur kehadirat Allah atas sebuah nikmat yang begitu agung yang besar diberikan kepada kalian semuanya, wahai penduduk daripada Indonesia semuanya. Kenapa? Mulai saya menginjakkan kaki di negara Republik Indonesia ini, dari satu majlis ke majlis yang lain, saya berada dan melangkah dari mulai Jakarta, dari Jakarta ke Surabaya, dari Surabaya ke Malang, dari Malang ke Madura, sampai saya di tempat ini
di kota ini di Banjarmasin. Saya selalu menghadiri daripada majelis-majelis, dan saya hadir pada malam hari ini atas undangan daripada teman-teman dan murid-murid saya untuk hadir pada malam hari ini. Maka kami berterima kasih atas undangan yang telah diberikan kepada kami dan kepada para hadirin yang telah hadir. Kami mengucapkan terima kasih atas kehadiran kalian pada saat ini, dan kami berharap kita semuanya para pendengar untuk mendengar dengan baik-baik apa yang akan kami sampaikan, karena kami ingin mengambil faedah dan kalian akan mendapatkan faedah dari apa yang kami sampaikan. لا شك أننا تنقلنا في مجالس الخير في كل أرض إندونيسيا منذ أن وصلنا شرقا وغربا جنوبا وشمالا، صباحا وظهرا وعصرا وليلا، وكلها موائد نبوية سلفية ربانية وفقنا الله بحضورها ووفق الله من يحضرها. فتلك نعمة دعانا الحق جل وعلا دعانا إليها، فلا يمكن أبدا أن يحضر مجلس خير إنسان إلا إذا دعي إليه من الله سبحانه وتعالى ومن النبي ومن السلف الصالح، وآخرهم صاحب الدعوة أي قائم على هذه المجالس. Dan tidak diragukan bahwa kami berbeda dari satu tempat dari tempat yang lain di negara Republik Indonesia, dari barat sampai timur, dari mulai pagi, siang, subuh, zuhur. Kami selalu berada di dalam sebuah majelis. Di dalam majelis-majelis tersebut berisi daripada hidangan-hidangan Allah Subhanahu wa taala, hidangan-hidangan rabbaniyah dari nabawiyah dari Rasul sallallahu alaihi wasallam dan mereka para salafus saleh. Ini adalah sebuah kenikmatan dari Allah Subhanahu wa taala ketika kita diberikan oleh Allah taufik, hidayah untuk bisa menghadiri daripada majelis-majelis yang seperti ini. Dan tidaklah mungkin ada seseorang yang hadir dalam majelis ini kecuali itu murni panggilan dari Allah Subhanahu wa taala, panggilan daripada Rasul sallallahu alaihi wasallam, dan panggilan daripada mereka para salafus saleh, dan panggilan daripada orang yang mengadakan majelis ini. وما هذا المجلس إلا هو ثمرة من ثمرات الرباط الكريم الذي يقيمه بلدنا المبارك محمد سيبويه، جزاه الله عنا خير الجزاء. فهو يعتبر ثمرة محمد سيبويه من ثمرات الرباط الكريم. أيضا كذلك أخينا المترجم لكم مصطفى عمر، وكثير معكم هنا في هذه البلاد وغيرها في إندونيسيا، فهم ثمرات من ثمار الرباط الكريم. فالحمد لله أنهم ينقلون لكم العلم والثقافة الدينية، ثقافة السيرة النبوية المحمدية المطهرة الذي قال عنها رسول الله ووصفكم بها فإنكم ورثة الأنبياء. فهذه السمات والصفة خطيرة جميلة وعلينا أن نحمد الله عليها، ولكنها تريد أدب وأخلاق. علينا أن نهتم بها ونعطيها حقها فعلا، لا نقول نهملها حتى لا نستطيع أن نتحمل هذه الصفات التي أكرمنا بها الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. العلماء ورثة كل الأنبياء، لم يكن كل العلماء التكنولوجيا والتعاليم الأخرى، لا، علماء الشريعة أنتم ورثة الأنبياء. فهذه مسؤولية على عاقلكم أي طلاب العلم الشريف أن تهتمون بها وتعضوا عليها بالنواجذ. Dan beliau mengatakan bahwa tidaklah majelis yang kita hadiri pada malam hari ini kecuali adalah salah satu di antara hasil daripada buah yang terhasilkan dari buah-buah yang ada berasal daripada ribat tadi. Karena yang mengadakan majelis pada malam hari ini adalah salah satu di antara mereka yang telah berhasil menuntut ilmu di ribat tadi, yaitu adalah guru kita, Guru Muhammad Sibawayh.
Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan balasan yang setimpal kepada beliau. Dan juga banyak yang kata beliau, banyak daripada mereka yang telah belajar ilmu di Matarim, alhamdulillah mereka telah mengambil ilmu dan telah memindahkan dan telah menyampaikan apa yang telah mereka dapatkan di Matarim. Ini adalah keberkahan yang langsung mendapatkan kemuliaan daripada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Seraya Nabi Muhammad mensifati daripada mereka orang-orang yang menyampaikan ilmu sebagai pewaris para nabi dan para rasul. Oleh karena itu, bagi mereka para pewaris daripada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, hendaklah dia itu mengamalkan ilmunya, mengajarkan ilmunya. Jangan sampai ilmunya tersebut terbuang daripada sia-sia tanpa digunakan dengan baik, karena sesungguhnya mereka adalah penerus daripada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ilmu itu banyak, tapi ilmu yang dibawa oleh Nabi Muhammad adalah ilmu syariat, ilmu yang akan dipertanyakan kepada diri kita nantinya ketika kita mengetahuinya, kita tidak menyampaikannya kepada orang lain. Oleh karena itu, kalian yang hadir harus sangat berhati-hati dan selalu memegang, bahkan dengan gigi geraham Anda pegang daripada ilmu yang telah Anda dapatkan, sampaikan dan kerjakan dengan adab dan akhlak. فمن أراد أن يعرف أن الله يحبه يعرف أنه قد وفقه للحضور مثل هذه المجالس والجلوس وإحياء ما بين العشاءين، وخصوصا في بيت من بيوت الله. فأنت عندما تتدارس العلم الشرعي كالفقه وغيره من المسائل العلمية الفقهية، وتجلس في المسجد وتعتكف، تقول نويت الاعتكاف في هذا المسجد ما دمت فيه، والنبي صلى الله عليه وسلم قال من اعتكف قدر فواق ناقة فكأنما اعتكف من رقبة من أبناء سيدنا إسماعيل. Dan beliau mengatakan bahwa barang siapa yang dia ingin mengetahui apakah dia termasuk daripada hamba yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu adalah apabila dia dihadirkan di dalam majelis-majelis yang seperti ini, berarti pertanda Anda dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Apalagi Anda duduk di waktu yang mulia, yaitu adalah bainal isya'ain, yaitu antara maghrib dengan isya, dan duduk juga di dalam salah satu di antara rumah Allah Subhanahu wa taala, dan duduk untuk mempelajari daripada ilmu Allah Subhanahu wa taala seperti fikih atau kitab-kitab yang lain, dan sekaligus duduk apabila Anda berniat i'tikaf, Allah Subhanahu wa taala akan memberikan pahala yang begitu besar sesuai dengan hadis Rasulullah SAW. Man i'takafa qadra fuwaqin naga faka'annama a'tada ragabatan min auladi Ismail. Faka'annama a'tada 70 ragabah min auladi Ismail. Barang siapa yang dia i'tikaf di dalam masjid, maka seakan-akan dia telah membebaskan 70 budak dari keturunan Nabi Ismail. فأنتم في نعمة عظيمة حباكم الله بها سبحانه وتعالى، وحرم غيركم وهم الذين يتسكعون في الشوارع هنا وهناك، والذين قد يتوجهون إلى أماكن المحرمات، فبينما أنتم وفقكم الله لعله ليليا أو بعض الليالي الله أعلم لتجلسون وتعتكفون في بيت من بيوت الله وتتدارسون العلم الشرعي، وتحفكم الملائكة الرحمة تنزل عليكم الخيرات والبركات والبركات والأسرار والأنوار قد لا يشعر بها الإنسان الآن، ولكن تأتيه فيما بعد عندما يريد الله لك ذلك، ولا تتعجلها. أولا أنت محبوب عند الله سبحانه وتعالى، ثق وتأكد بأنك محبوب عند الله أن وفقك لحضور مجالس الخير. قال الإمام محمد علي بن محمد الحبشي: موائد الخير مبسوطة لمن لا يرد، يعني من لا يأتي إليها فهي مبسوطة، والذي لما يأتي إليها إذا ما يأتي إليها
فأنتم طلاب العلم تسلكون الطريق إلى الجنة. وبسند الحديث النبي صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سلك الله به طريقا إلى الجنة. فأنتم في الطريق إلى الجنة ولكنها مرتبطة بالاستقامة. الحديث صحيح، ولكنكم لا يكون طالب العلم يتعلم ولا يعمل. قال ابن رشدان صاحب الزهد: وعالم بعلمه لم يعمل معذبا من قلب عباد الوثن. أنت طالب العلم المسؤول الأول عن ما تتعلمه وتتثقف منه، أن تأتيه وأن تطبقه على نفسك وعلى بيتك وعلى أهلك وعلى أولادك قبل الآخرين. فعليكم الاهتمام بهذه المسألة إذا أردتم الذهاب إلى الجنة إن شاء الله بعد عمر طويل. أنت طالب العلم مسؤول في بيتك وبين أهلك وبين ذويك وبين أقاربك وأرحامك، فلا ينبغي يكون طالب علم قاطع رحمه، فلا ينبغي طالب علم لا يقرأ القرآن، طالب علم لا يقرأ الأذكار، طالب علم لا يصلي الجماعة، طالب علم لا يركع سنة الصبح القبلية التي قال عن النبي صلى الله عليه وسلم: ركعتا الفجر خير من الدنيا وما فيها. فهناك سنن ونوافل وغير ذلك أمرنا الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. أنتم يا طلاب العلم أول من يشار إليه بالبنان بأعمال الخير والبر والتقوى والصلاح. فإذا أنتم قدوة فالآخرين يتبعونكم، وأنتم في نعمة عظيمة يحرم منها الآخرون. إذا كنت في نعمة فرعها، فإن المعاصي تزيل النعم، وحافظ عليها شكر الإله، فإن الإله سريع العقاب. Beliau mengatakan, kalian semuanya yang hadir pada malam hari ini adalah sebuah kenikmatan yang luar biasa Anda dihadirkan. Sedangkan di luar sana banyak daripada orang-orang yang memang tidak dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mereka diharamkan untuk hadir di dalam majlis yang seperti ini. Apalagi mereka kadang-kadang berada di tempat-tempat yang tidak disukai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, di pasar dan di tempat-tempat yang lain. Sedangkan Anda diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala taufik untuk bisa hadir pada malam hari ini. Mungkin Anda bisa menghadiri majelis yang seperti ini tiap malam, atau mungkin ada yang dimana dia hadir cuma pada malam hari ini di rumah Allah untuk mempelajari daripada ilmu Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang dimana pada malam hari ini pastikan dan yakinlah bahwa Anda dinaungi oleh malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala, dinaungi oleh rahmat-rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi jangan sampai Anda merasa ketika Anda berada di dalam majelis yang seperti ini, Anda merasakan bahwa mana dampak dan hasil terhadap diri Anda. Ingat, dalam hadir majelis yang seperti ini jangan terlalu terburu-buru. Nanti suatu saat Anda akan mendapatkan hasil daripada hadir dalam majelis ini pada waktunya nanti. Oleh karena itu, kita harus percaya ketika kita hadir dalam majelis yang seperti ini, kita berada dalam naungan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seperti yang dikatakan oleh Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, mawaidul khair mabsutah liman bayanit. Nampan-nampan hidangan-hidangan kebaikan itu Allah telah bentangkan bagi siapa? Mereka orang-orang yang mau datang. Mereka orang-orang yang mau mengambil bagian daripada hidangan-hidangan tersebut dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, para pencari daripada ilmu Allah Subhanahu wa Ta'ala, sesungguhnya dan pahamilah bahwa mereka yang menuntut ilmu, mencari daripada ilmu, berarti dia telah mencari jalan untuk menuju daripada surga Allah, sesuai dengan hadis sahih yang diriwayatkan dengan sanadnya, man salaka tariqan yaltamisu fiha ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Barang siapa yang dia itu berjalan menuntut daripada ilmu, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala telah menunjukkan baginya jalan untuk menuju daripada surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hanya saja yang diperlukan bagi Anda ketika Anda sudah mendapatkan ilmu, jangan lupa
ilmu yang Anda dapatkan, amalkanlah, kerjakanlah, sesuaikanlah dengan amalan perbuatan kalian. Karena Sahih Zubair mengatakan, fa'alimun bi'ilmihi lam ya'malan a'adzahu min qabli ubadil wadan. Orang yang mempunyai ilmu tapi dia tidak mengamalkan dari ilmunya, maka dia akan diadab dan disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala sebelum daripada penyembah berhala. Maka kerjakan introspeksi daripada diri Anda. Apa yang telah Anda dapatkan daripada ilmu tersebut, lihat di dalam diri Anda. Tengok dalam diri Anda dulu, apakah saya sudah kerjakan atau tidak. Dan setelah itu jangan lupa, ketika Anda sudah dapatkan, tengok sekitar Anda, keluarga Anda, bagaimana daripada kerabat-kerabat yang ada di sekitar Anda. Karena sesungguhnya Anda pun semuanya akan bertanggung jawab dari orang-orang yang ada di sekitar Anda, daripada keluarga-keluarga Anda. Mungkin ada di antara mereka yang memutus daripada silaturahim, ada di antara mereka yang tidak membaca daripada Al-Quran, atau tidak mengerjakan sholat daripada berjamaah, atau mungkin ada di antara kita yang dia mungkin tidak mengerjakan sunnah-sunnah Nabi, lebih-lebihnya daripada sholat sunnah yang dianjurkan oleh Rasulullah sebelum fajar, sesuai dengan hadis Rasulullah SAW, rakaat al-fajri khairun minad dunya wa ma fiha, 2 rakaat sebelum Anda sholat subuh itu lebih afdal daripada dunia dengan segala isinya. Amalkan semua perbuatan daripada sunnah-sunnah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Karena sesungguhnya ilmu yang diberikan kepada Anda itu semuanya adalah kenikmatan yang diberikan oleh Allah kepada Anda. Jangan sampai tidak Anda amalkan, apalagi kalau diselingi dengan yang namanya maksiat. Kalau sudah diselingi dengan namanya maksiat, ingat, maksiat tersebut akan mencabut daripada kenikmatan Anda sehingga Anda tidak akan bisa hadir dalam majlis yang seperti ini. Sesuai dikatakan oleh seorang syair, "Idza kunta fi ni'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilu ni'am wa hafiz 'alaiha bi syukrillah fa innal ilaha sari'ul iqab." Apabila kau berada di dalam sebuah nikmat, jagalah nikmat tersebut. Jangan sampai kau bermaksiat, karena yang namanya maksiat tersebut itu akan menghilangkan daripada kenikmatan. Jaga daripada nikmat bisyukrillah, dengan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala itu adalah Maha yang cepat untuk menurunkan musibah dan bala. فهذه النعمة علينا مثل ما قلنا أن نتبعها بالأخلاق الطيبة التي أمرنا بها الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. اتق الله. التقوى هي المفتاح للسعادة، مفتاح للخير، للبركة. اتق الله حيثما كنت واتبع السيئة الحسنة تمحوها وخالق الناس بخلق حسن. كلام من هذا كلام الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. فلنا في رسول الله أسوة حسنة. علينا نستمع إلى ما يقوله الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم، والكثير لعله يستمع إلى الأحاديث النبوية والآيات القرآنية ولكنه لا يتعظ بها، وكأنها لا تهم أو لا تعنيه كمسلم. لا، هي تعني الكفار، يعني نحن المسلمون قبل الكفار. اتق الله أيها المؤمن حيثما كنت. المصيبة عندما يكون طالب علم يقول أنا لا أحد يراني، ما يشوفني المراقب، ما يراقبني الشيخ ما يراني، الأستاذ ما يراني، فلان ما يراني. وأنت في الحالة هذه تتحدى الحق جل وعلا الذي خلقك من العدم وأسدى إليك النعم، أكرمك بهذا، أنت تعصيه وتأكل رزقه وتعصيه. كيف ذلك تكون طالب علم وتعصي الله سبحانه وتعالى وتريد من الله أن يفتح الله عليك؟ والمعصية ليست فقط الزنا واللواط والسرقة وما إلى ذلك. المعاصي كثيرة، هناك أمور مشتبهات. الحلال بين والحرام بين وبينهما أمور مشتبهات. العين تعصي، اللسان تعصي، القلب يعصي، كل الجوارح تعصي، بطنك تعصي، رجلك تعصي، كل الجوارح تعصي. فعلينا أن نحافظ إذا أردنا الخير والبركة من الله والرزق الوفير أن نتقي حيثما كنا، وأما أن
نمسك لساننا. هذا المصيبة ان احنا كلنا فينا وباء، ليس وباء الميكرونا والكورونا، وباء اللسان. نتكلم على بعضنا البعض ثم ناتي يوم القيامة مفلسون من الأعمال. المفلس نتكلم على فلان وعلى فلان وهذا فعل وهذا ترك، ثم هو يأخذ الحسنات التي عندي ويعطيني من سيئاته، وأنت تعيش حياتك كلها في تعب، تصلي وتصوم وتركع وتتزكي، ولكن كلها تذهب إلى غيرك. فلماذا؟ دع الخلق للخالق واترك الناس في حالهم، وخلك عليك بنفسك. حاسب نفسك قبل أن تحاسب، حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا. كلنا وأولنا الفقير سأحاسب يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم، وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين. هذا كلام الله. أو نحن نقرأ القرآن ولا نعرف معناه، خطأ. علينا نعرف ماذا يخاطبنا الحق جل وعلا وماذا يريد، ونتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. قسم الله سبحانه وتعالى على نفسه أن يرزقك من حيث لا تحتسب إذا اتقيته. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره قد جعل الله كل شيء قدرا. وإن لم استقاموا على الطريقة ما شاء الله لأسقيناهم ماء الغدق، ماء العلم، ماء الخير والبركة والأسرار والأنوار. هذا من الله سبحانه وتعالى. ولا ينبغي طالب علم يجلس في مسجد ويقرأ أمامه الكتب كتاب ولكن لا يعمل بها. يخرج من هنا حامل كتاب ثم يتكلم عن الآخر ويخرج منها ولا يشوف البروموان وما إلى ذلك. وقعد ما شاء الله طالب علم يخرج من المسجد ويمسك الركوع. ما شاء الله الركوع عندكم لأن اندونيسيا سنة مؤكدة. Beliau mengatakan bahwa nikmat yang telah diberikan kepada kalian semua yang hadir, selingilah, hiasilah dengan akhlak yang baik, dengan banyak melakukan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena yang namanya takwa itu adalah kunci daripada segala kesuksesan. Di mana Rasulullah SAW pun menganjurkan kepada diri kita untuk kita bertakwa dimanapun kita berada. Ittaqillah haitsu ma kunta wa atbi'is sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Ini adalah sabda siapa? Sabda daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadis Rasulullah yang beliau adalah sebagai panutan, di mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan, ittaqillah, bertakwalah kepada Allah haitsu ma kunta, dimanapun kau berada. Wa atbi'is sayyi'ata alhasanah, ikuti daripada setelah Anda melakukan keburukan, ikuti dengan kebaikan, maka kebaikan tersebut akan meleburkan dosa daripada keburukan tersebut. Dan berakhlaklah kepada manusia dengan akhlak yang baik. Ini adalah hadis di mana Rasul sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada diri kita untuk kita selalu bertakwa dimanapun kita berada. Jangan sampai ada orang yang dia mengaku menuntut ilmu, mencari daripada ilmu, tapi ketika dia sendirian, dia mengatakan bahwa tidak ada yang melihat saya, ustaz tidak melihat saya, guru tidak melihat saya, tidak ada yang melihat saya di dalam melakukan kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti seakan-akan dia itu telah menantang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti dia tidak merasakan keberadaan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukankah Allah Subhanahu wa Ta'ala itu adalah khalaqaka minal adam wa asda ilaika ni'am? Allah itu telah menciptakan kalian dari ketidakadaan sampai ada. Setelah itu Anda diberikan nikmat yang begitu banyak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kamu masih berani untuk bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan membuka daripada pintu maksiat yang begitu banyak. Bukan yang saya maksud karena maksiat itu adalah cuma sekedar berzina saja, bukan hanya karena sebab mencuri saja ataupun hanya yang lain, tidak. Maksiat tersebut itu tadi banyak. Di antaranya adalah kita maksiat mata, maksiat telinga, maksiat mulut, maksiat kaki. Seluruh anggota tubuh kita ini semuanya berkemungkinan untuk bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang dimana kita diminta oleh Nabi jaga semuanya itu. Khususnya yang banyak terjadi terhadap diri kita, dan ini sudah menjadi sebuah wabah.
Bukan wabah itu cuma sekedar corona saja, tidak. Tapi yang namanya wabah itu adalah kemaksiatan yang melanda kita semuanya. Apa maksiat yang telah melanda dan menjadi wabah? Yaitu adalah lisan kita. Berapa banyak kita telah membicarakan daripada orang lain, berapa banyak kita mengumpat daripada orang lain. Ini adalah contoh orang-orang yang akan bangkrut nanti di hari kiamat, di mana dia telah banyak melakukan sholat, banyak melakukan baca Quran, banyak daripada ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi seluruh amal perbuatan ibadah Anda semuanya sirna. Kenapa? Karena ditutup oleh orang, diambil amal perbuatan ibadahnya, sampai ketika sudah habis, maka kemaksiatan dari orang tersebut akan ditumpuk, dimasukkan ke dalam neraca amal perbuatan buruk kita, dan kita semuanya akan menjadi orang yang bangkrut di hari kiamat. Maka da'il khalqa, tinggalkan manusia, sibuklah hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sibuklah hanya kepada diri Anda. Introspeksi hanya kepada diri Anda. Hasib nafsak. Anda harus introspeksi. Ya, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Introspeksi diri Anda sebelum nanti di hari kiamat kalian semua akan dihitung dan diintrospeksi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya tidak berbicara kepada Anda semuanya saja, tidak. Begitu pula saya. Saya juga akan mengintrospeksi daripada diri saya, untuk supaya nanti di hari kiamat saya bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak ada tanggungan dengan siapapun, datang dengan hati yang selamat, di mana mereka orang-orang yang datang dengan hati yang selamat, maka dia itu akan mendapatkan keselamatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukankah surga wa uzlifatil jannatu lil muttaqin, yang namanya surga itu diberikan kepada mereka orang-orang yang bertakwa. Wa burrizatil jahim lil ghawin, sedangkan akan diberikan dan dipaparkan yang namanya neraka jahanam kepada mereka orang-orang yang melakukan kemaksiatan kepada Allah. Siapa yang berbicara ini? Ini adalah firman dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan ini adalah janji dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan di dalam ayat lain yang menunjukkan bagaimana pentingnya yang namanya takwa, dan Allah telah berjanji di dalam ketakwaan tersebut faedah yang begitu besar. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Barang yang siapa yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah akan berikan kepadanya jalan keluar dan akan diberikan rezeki yang ia tidak duga-duga. Dan barang siapa yang bertawakal kepada Allah, maka cukup Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah sebagai tempat di mana kita bertawakal. Ini adalah janji dari Allah. Ini adalah firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan sampai di depan kita sudah banyak daripada kitab-kitab yang ada di depan kita, tapi kita tidak mengamalkan apa yang ada di dalam kitab tersebut. Keluar dari majelis ini, ada di luar sana, selesai kita membicarakan daripada orang lain, karena kita melihat daripada perempuan-perempuan yang diharamkan untuk diri kita. Terkadang di dalam majelis, di kantongnya ada rokok, seakan-akan rokok itu orangnya masalah sudah menjadi sunnah muakkadah.